Tá ócáid fíor speisialta áireachta le an gcumann sláinte in Ollscoil na Gaillimhe, Ospidéal na dTeidithe. Tá cuine Ospidéal ag daltaí scoile ó Cúla4 den chunta, agus iad dTeidithe anseo le cór leish a chur ar a garda is fear. Tá na dochtarí agus na haltraíonn seo ag obair go dtíon le cinntiú go bhfuil na daoine óga ar a gcompord agus go bhfuil na dTeidithe i mar na sláinte. Ach cé na rán óga éagsúla anseo in Ospidéal na dTeidithe. Tágan na daoine óga isteach agus is féidir le teáil isteach ar dús le na dTeidithe. Ansin seofar le hí heacscáiad agus obrad mar hastíonn sé, mar hampla mátá lápirte ag teirí. sé an aimimtá leis an chláir seo na daoine óige a chur ar gcompord, más rud é go mbeidh arthú amach na seo gailg an dochtúir nó rud ag an nachmach imní arthú. Rud is tábhachtaí dúine an Ospidéal na dTeidithe na gomach na daoine óige seo le an scéal sláinte le bheith acu agus gailg an dochtúir más gan fatis bheith arthú in éonchar. Rinne mé eascá ar mar teiríonne. Fór sé binláin ar ceann agus tá sé níos fearnis. Seo é ma tedí Adam is anam dó. Bhí Adam sin bhí buladh sin aice. Níl sé maithir níos searfos ach bé. Níl agla ar roimh an doctor inis. Leis sin tá tuiscin níos sear ag daoine óga na Gaillimhe ar an gcóir sláinte agus cór leish curtha ar na céadta teideithe. Seans go bhfuil dochtarí agus altraí na todhchaí i measc an slua a bhí lár an éanaig in Ospidéal na dTeidithe.